masame prangsi arning kang sam kadong pajir lo lasi pini nang litum aphan ladak kar bilo charle song asai hemalong nanga chup phaponang ko pathibang gelalo nilitum kedam tang 9 October ni ilitum incident ilitum thekonlong lo ilitum dak Karbenglong Assam lapen Meghalaya aduya hoylong longle lam ki pen inut timung sango prandam jui lasi hola bangso alam pen non pini nilitum stame karbilo charle song lapen dak kidoan song ner kep nilitum cilangsi nilitum ahawar long tamin nilitum humridam lo lapen kaciwo jui timung hem samin nilitum humridam lo lasi pini nilitum nalitum hanang chuphanang ko kabang kelalo non kiwang jilang ilitum labangso aduya hoyalong kosonsi ilitum kachipa jog dunjima lapen kosonsi aduya hoy kacherekom thegima pupen nilitum dak song nerkep nilitum pini labangso press meet nalitum hanang phalo ase prangsi nilitum dak karbilo charle song pen dolo lapen nilitum dak Joint Action Committee for Autonomous State Jakas Penil Tumdolo Lapen Pini Karbi Farmers Association KFA Pesame Dolo Lapen Karbi Youth Association KYA Lapen Kuya Karbi Sales and Youth Council KSYC Karbenglong Women Justice Forum KWJF Lapen Karbenglong Indigenous Youth Association Nilitum Chilang Pet Pen nilitum pini Karbenglong Chief mate Karbenglong Thomas Council long ASEAN Dr. Tuliram Longhang Samin nilitum pini memorandum samin nilitum pajir damlo lapen lasona taksi nilitum West Karbenglong DC sami nilitum pini memorandum pajir lo lasona taksi pini nilitum labangso a memorandum kisamit dam alam the bangke nilitum angton alam nilitum adak organization KAAC pen madak kaprek asong dumentadu lasilang tu saminang pathan ponlona lapen nilitum non ke claim ji ke dam ji asayan sitame nilitum kachisik pondo lahelam sami nilitum karbilo charle song amai pujung tadu lang tu pathan pona lasi non pini labangso press meet ke phalam the bang ke lalo jela aduya hoy alam the posi nilitum rat atum han ithi thini ki pachini bhasini tumnang tumana chpa pondo asi non ethethini ki pathan bonji phan nilitum molong akaching hon KFA mai pudo akyai tingku kathar alang li phan le ethethini pini labang so memorandum aphuthak same ki pathan bonji phan se apor pipon iglo gero pilong ke pini ke se asa hemalong press conference kedo kopi tundon nilitum chilang rakyat relation apa social relation bahan apa media kot itu stok kan itu sukati mana itu stok di kot itu bilang tapi ini itu council mate CM sa apa ni si memorandum itu bilang so memorandum long ate mate pini kedam tang tarik nai nani ini tu rasa insiden ni pot tapat lang pot aphuthak pot penang ulchulo mate penang ni tu akai tu mate ida boda kedo arada tu isu ponang pot ni tu ini memorandum long langsung ketopon doi loje itu boda arada phan kosong se jogwan ni wani phan mate jogwan kosong se ala ni protection claim ni ma bola sop aphuthak pot nilitum Dr. Tuliram Longhang sa phan sitame nilitum memorandum pilo asam memorandum lo nilitum akhai phan kaike sitame Meghalaya pen nilitum phan mate hoda police pen jenglo pada arada tu kaike ta nilitum akhai phan kachen ne ki patsi an kan bang sitame tum azulong walti lasi non ke polo je nilitum so bordaro koso protection unima lapen ilitum hoda development koso si piunima bola so aphuthak pot na RCT betul lasi point si kecengsi
keceng si point bangke ilitum give and take polisi bangke mentuni ta song do anda cedon dulu ek bangke so alam the point nomor 1 sih apa kono lapen ke ilitum hodak kedo apilia masih hodak ilitum 1951 pada so apilar itu ke kang do patupang ko belo si so pan hiper kosong se ke loima so putar ko ni itu pena kingwai sing sai ta silata prap jin pen sa pilar ang nang ko sini itu timan ko ni lo lapen ilitum laso insiden long ke kowe mate la karlitang Oriwel Timung Pran also se justice bill mantu laso apor kalpi dapan tong sekot pen na hok pen ajara mane resa pen sitamen nepet nei lapan hok kang se pibe nei kuni songa hin pen sitamen timan pon iglo lapen ke ilitum dothoila pas borda long tapat darat tum lapen ilitum song rat sitamen laso cingwai cingsai long Oriwel Timung Pran status sitamen dak pon nei ni timan pon lo laso demand pen teng pen akai Dr. Tuliam Hangsa sitamen lamang cidon dum lo lapen aku lastly dothola alang li hemas asor mate aso matum do bang ko ji kun inu kan stame ni tum compensation ground ain be stame forget the sakuri stame pibe nei tu ni sindak jopon do la si ili tum non la so kaci song long ke song doang ke kita tak picu re lapen ke ili tu hodak suluk sodara institution dokona kumat ni tum kacing wai king 7 OCM sarpan sistem hodak army camp mate battalion camp sistem training center sistem hodak bibe nai tu sini tum atu nei riba padi pon kasi nili wan ni chopo kan ni nang dolang ko mate tum sistem la ke semai penceng lo mate la ilitum karpenglong tunmas council siam akai Dr. Tuliram Hangphan kepajir dam nilitum sami tong sikot pen labang so memorandum kepajir dam alam the aphuthak alang li sami nang than pon lo lasiklar dak pen nilitum hanang than pon lo lasinon puthot ilitum long non do tulang ilitum karpenglong women justice forum pen konchun bangpi alang li phasami the ni alang li ning alam the ta ki pathan ni phasi apok ko ni ko Good evening to all the media brothers and to all the organization gathered here. We on behalf of Karbi Anglong Women Justice Forum want to say a few words, a few things what the Comrade Sangma of Meghalaya Minister has given a press release. Honorable Minister of Meghalaya, it is not the problem of border, it's not the problem of land and harvesting issue. It is the problem that the people in the border areas living are suffering. The people of Karbi Anglong are suffering most in that locality. You said that the people fight because of the harvesting system. The people of Karbi Anglong also, they know that it is the land of the Karbis. They know they are the owner of the land. So, to protect their own land, they don't agree with the people of Meghalaya, that means the cousins. And then there they have an agreement between the Meghalaya people and the Karbi Anglong people situated there, living inhabitants of that area, that if they allow them to plant green
plant and trees and all, then they will allow to cut, they will allow to harvest their own paddy field that they have planted. But since they did not allow them to plant a tree to protect the boundaries of the Karbi Anglong, so they are sentiment about that land. So therefore they stood up and they fought with them. But unfortunately, we the Karbi people have lost the life. But the KAACs, that means the Meghalaya people, you have not lost the life. So it is a great loss for us. So we are not happy. We are not satisfied with the statement of Comrade Sangma of Meghalaya, Shillong. And then number 2, unless and until you visit the spot, the place where the incident has taken place, how can you say that these things are happening every year during the harvesting time? How can you say that? If you have the guts, come to the border area and then come and visit to the victim's family and see how the situation there. And lastly, number 3, it is your duty to tell your people, if they cannot stay peacefully with the Karbi in the border, you please tell your people to stay away from there. And then we, the people of Karbi Anglong, also we will tell our people to stay away from that border. Let the border will be granted by the government for the welfare of the society. That is the 3 points we want to point from the Karbi Anglong people. On behalf of Karbi Anglong Women Justice Forum, on this, I conclude my speech. Thank you. Chorolo tamani klong lam the achipak lang the pot nasili tumalong puthot dak jakas pen na chitam non butulang nasilang li akihai samsing hansi ala li pansame the ni ki pathan ponji phangsi apopi poni lo nilitum kado gawe pinila dak chitong hampang song kidoan pen isi alam thegi ponji mate rara thang ke wan hi la kuhen lo Assam lapen Meghalaya atum give and take a police along Karbi Anglong along li bodun derna asi ningche the Karbi Anglong tim Karbi Anglong keja atum hanta ningche thelo CM pencheng lo tim Karbi Anglong long kedo MP MLA do atum hanta ningche thelo je mithang along ri abangke echeta bobe lapen ke pang bobe lo pen abang putin nakar bita la so puthak bangke ningi sipen arjap hippo sin litum suningri lo la pen la puson sinon litum da claim bom lo political representation atum ta claim po pusin litum ning chit helo la pen opposition atum ta la so aseng tong bangke la pus isivet po pusin li mathalo la pen isivet dona po pusin suningri lo la pen Meghalaya government aphan ithe Karbi Anglong pen isia message ki ponji ining ke hang bangala pulo border aphuthak bangke nang tum political conspiracy pinchong igri la pen lada Karbi pen khasi Karbi pen jiantia Karbi pen panar la so haku pen korte mutiang bong kedo insamjen pen kedo nang tum ron mai kang thurji mate suluk sodak atomon ke banji phan Meghalaya hin pen nang klemri la penil tum Karbi Anglong Karbi akhe tum pemantu nita la puson kamatha ave Meghalaya state integrity bang nilitum nangi pudunjia thayave stamin nilitum along ri echet nanglitum parlo pondeji pu bang nilitum nang chedon dun thekhe lasi ladak nilitum union ministry of hanga chuningri kang tung la pu henlo je Assam la pen Meghalaya tum give and take a police along nilitum Karbi Anglong
autonomous region la so integrity kena hok heda ji aphan nang litum angbong nang chi yok dun pen nang lang dun pami nang ji la pen union government atum nang tekel dun pami nai pusin mili tum kado ka organization tum pen ta central government phanda chuning ring tu la pen puing tu la si non amat ke nililang si ka Asong asai hem conference holong tong sikot pen media court e juman chu phapen kelang pochurulo dasi moya jong neli phangjong neli tum klemra pet asong ate pini la kaprek ham hang asong ban neli tum memorandum ki pidam aphuthak kadove baklang ilo la solong neli sitame ki pudam kang tum eli tum akorte mate nokbe ko la so cheklo tarik sirke bani prandam ekjuilo la so agotona hut aprandam de apran Karbi Anglong West Karbi Anglong adisi do pula daga disi pen social organization la pen socheng amren border protection hola sa committee dum ben isi meeting dolo je board Meghalaya disi Jantia West la pen West Karbi Anglong adisi angbong ke chingwai do hola solong ko PPC rat pen kapaklang dunma hola solam the puthak alang letum paklang lo la pen hola solong disi tu mangbong achingwai alam puthak la solam pres dun depen rat phan pachin ne ko rat dum kapangdak dun ke resolution ke ding dun ke la pulo je sok nang che roji pulang de ni tum handa thank you rong na pe long nang ji hola so alam rai aveti ke sok nang che ro long le stame elitumanat West Karbi Anglong disi la pena SP atum additional SP atum hula pena tuman jentia tuman sok nampa cerot long pop hang agreement ave pin pen amasi hula sorni la so gotonang doko long de ke chok che komalo ke chok che pulang de lage law and order tum elitumanat West Karbi Anglong a police atundo sitame protection pidun ke hula puat Gentias atumhan panar atumasi protection pidun elitum akarbi tumhan ke alang litum protection pipi laso protection pipi dera joinesi ino da prandam nangjuilo tasi ke chokche bulang de litum law and order ke kadogwe handa equal alang litum le DCSP bustame additional SP sitame ke chokche bulang de alang litum hantame areas naing investigation naing inquiry padu naing laso puthak alang litum kosonsi laso order suluk soda apor sokna pa cherot long lason apor nang dokoglo asi nelitum pini ke jongnam dala pulo ke dam tangan arni sidame Karbi Anglong apartment pentoge ing samjin sidobom abatai tin sidame Meghalaya apartment si suluk soda border pillar na phalang no pen chenglok thengpi eklam ke inangi phupen chenglok abatai tin sidame alang litum na pensina pangcheng asi abatai ong belang de munitung ke limit cross that titia posi Karbi tum sidame che songnang koglo kula so hut jongsi isi agreement pen pupu disi ke chingwai agreement do kok pasonde la so soda ga de polo tame ke chokche ke komalo pulang de pini West Karbi Anglong district administration law and order tum ke chokche polo pusi jong dam nang kogi tasi alangli inut khai nok bege dam joilo sidame kula dak tapat ki border pinagamat kapang tang nei hula sorong thirtip ke dokluk thegi aphan pini alangli ka pamote kang mopen jong sidame ningjelo je alangli somar phan borengwar sati ponanji tapen statue sidame selam pinangji tapen hodak development ke lele amokha dam loblang de ajo accounting apor hulapu khanduli Meghalaya par nathubange turcha ta Karbi Anglong nathuge ting siring jijin somemi tasila sobut ha sidame pini nilutum CM Sarhan sidamela solam ningje dikanglo tapen tongse kotpen so mering hing sidame hing dampo tapen hodak kaching thur nang asai sidame klempo nang busi jong tekanglo tapen non e prange wang jielong suluk soda kapa vedeji phan hodak border along security force penangan ke ton kelang donangji tapen hula pupen west anapen unused mate hulapu napen alam the je chuge dam tangason incident ho pheko roji sidame agreement do matik lapen
elitum apart nat sitame thengpichi elong matik kola so agreement avetik ke hola pu arat mate tapadarat kola pu nat atumbangke chedon tekthi pusi non mata chi klinglang lasin elitum sitame government han chuning ridun kangtung lapen chuning ripidun kangtung je pini elitum laso hidi longle sogna cheroda jonesi noda nokbe aprandam joilo pot alang letum sitame aning long mange dokogji aning duk dokogi lase hula so agreement avetik ke सरकार पेन ला सोरमु एग्रीमेंट का पचे तोगी फान पुपुदा निंगे कपंग सामये फान प्लस ओ नि सिटी बैंक काउंसिल पेन सितमे असम सरकार पेन सितमे बोथ मेघालय पेन असम सरकार सितमे के चिंगवाई पेन ला सो सॉल्यूशन बैंक के बांजी पान सिचुन रिदुन कांगतुम काली ब्लंग दे ला सोन सुलुक सुदा के लगे जुडुन दे प्लेइंग ऑन एसी दाम बॉम्बो ला परमानेंट सॉल्यूशन अपन एलितुम माथा पो नहीं ला सो पिलर सितमे Phangnoda ka posidame re-erection nangi tapen reinstallation nangi kaliblang de elitum sonsi ningche so bombo tapen non phangwa ngelong sidame nilitum pini elitum CM han memorandum pilo non phangwa ngi chief minister han sidame nilitum memorandum ki pidain phansi mathabom lapen chesik bom tasi non phangwa ngi along an sidame karbeng long arat kadugwe sidame tapat ahabar kedo akarbi atum long an nelitum jakong horang bidi sore anda nanglitum long situ pusin nelitum pini media thenglo nanglitum long jakong horang nang pidun lo lapen bidi sore do an sidame nelitum song do an sidame nanglitum long sidulu punang chechak lo kardom and justice forum do pesame klar daklam thelong pon lo dakalitum jakas pesame klar daklam thelong pon lo lason tha sila dak karbilo charle song amai pu pesame litum lam thelong pon lo lapen dak Karbi Farmers Association lapen dak KSYC pen kadok kawe dak na chitong no song kana samil tum lam thelong pon lo lasila lo kijut si bangela lo dak elitum kamang hunang ye lam masya we lapen elitum phan dak kaprek astir long bangke elitum phan si elitum bang along lelong silitum phan ka cherai pa silitum manang itu silitum mang hunang ne klar dak pen tham kepachini gang tu bangke lalo nilitum kupini political le dui bo phale litum ke claim kali lapin ke ninje kali same udak lo laso long le bangke lake karbeng long ar look dak 1951 pen dak litum along Meghalaya lapen dak Assam bate karbeng long a border lo masya dak pillar do asala so pillar pen non labang so lam kinang ekla dim lo bangke lake hello pigan la lasi lake inside karbeng long lake lasi lake karbeng long ar lo si alang litum dak kiwan pen si long le nang chirai lapen kiti nang ekla son do pik Asi pini langnam lo pelota labang so problem abang ke lagi non aktumi pini problem kali lagi 1951 pen pini tami laso problem ang itu asi laso along nilitum song pen kipudung kang tungo bang ke permanent solution awitti ko bang ke laso a problem laso issues bang ke mumu sami pina pina bisami lagi nak lang kompo lasi nilitum dak government of Assam lapen ada government of Meghalaya atumophan kachuniri bate nilitum pini labang so lolong sami dak pulo alang letum joy pen kaching ki dak give and take policy dak isi ka pheri dun me bang dak letum kar benglong along le same konum der na ka pheri dun do nasi hala bang same niletum lo bang sumi moranda mo same chipakla nom dak lo je niletum ke give and take policy bang niletum koi dun de lage number 1 sin niletum pini paklang dak lo lapen bang sumi moranda mo same niletum paklang lo lapen non hejong niletum mai phu KSA mai phu same kani son da thak sin niletum Assam Chief Minister aphan samini tum chitau namji kasela dak samini tum bangke da so give and take policy karbel anglong along le bangke icheta nilitum bang Meghalaya sor mani tum pipon thithei ko bangke nitum la bangke nitum nije dak lo lasi dak langnam lo plotang te la dak non la bangso adim along nilitum parni system e song don pen ka humri dam pen ke thedam long plotang te ning du me dak pillars pen mate hala bangso border pillars pen nola dakan la bangso kiti kleman hello pig lang aja tapi la hello pig longan samelang lutum kuson si kiti nang klem long pau di asi la dai sia problem la pen hini problem bangke da karbeng along li sitame latum long li pota bangke joy autonomous council pen si hala tang si nang issue lo asi dak langnam lo plotang te la bangso issue bangke political conspiracy mate lutum political itum alam pe tum chijong siroi nang emethang amunit angbong emethang
ali aphan la puli tum chi sorsar nang aphan kali dak kichok chi dim il tum rectify nang po bang sini tum song dan chuni dam lo athela bangso a problems nang klang ke lage pini pen kali atumi pen kali lake 1951 pen la bangso problems pini antame aso solution pang permanent solution ka de joni sil hai bang ke lam the kimi nang klang dam lo ngasi song pen kachuni kang tum bang ke lalo je la bangso ding long bang ke permanent solution bang ni tum hanang po la pen junto halak border antame la tum pillars 27 July ni same thiang rim rim baji si lom same dak kumane pangthek ke tu dak lapanga pen dak meghalaya pen lang tu wang si dak pillar sami la tu phalang no dak si hala pinangana pillar sam phalang no lo dak litum meghalaya administrations la pen dak asam itum karbelong administrative tum same law and order same dam pen adim same humri dam lo la pen dak local mla alang li same dun lo lang li same chi dun lo la pen adim same lang dam lo lasi non nilitum pini song pen same chuni bang labang so ke phalang no dak pillars an same dak non bang ke ko re-erections reinstallations of border pillars labang so pillars same dak momo ta thip lugi phala bang so pillars bang ke non dak initiative and pen Karbenglo Thomas Council pen dak asam government of Assam to initiative and pen labang so pillars same ko non bang ke re-erect nang pola bang ke labang ke sia demand la sonda thak sidak nilitum pinangana points ki jong namdo pong pen puli tum akhai tum same dak napaklang pong la sigi pen tek tam nilitum chidon unde Lasonda taksi dak nilitum 1951 pen labang so litum na pillars boundary nilitum na demarcated labang so adim nang people na ting pen dak government of Meghalaya sombe atum stamin nilitum hanang onar poni bisini tum dak men tome tokpon lo Lasonda taksi pini ladak interstate pillars labang pamupulo re erections la reinstallations labang donang po lapen ke thomo bang ke lapulo dak non mat suluk sudak sedokok lang po dak kedam ke wang bangke interstate bangke la west karbelong itu la tapat along bangke dak force pipen police force lance se law and order force answer ong pen la dak bangke kedam ke wang bangke non mat ke hula po kaprek seti padam de ji phansi dak law and order tum kirai kom thip ji phansi lang tum hasmin tum chuni pondo la sonda thaksi dak ke thiklu ele tum dak Nagaland border Assam lopen Nagaland border long kibipong commando training center kibipong sonda thaksi dak west Karbenglo long same Meghalaya lopen dak Assam border long same dak thirkluk ladak paramilitary forces center same dak nang bipo nang jibu pensi nil tum pinil bak some morandan long same chunu bipon dolo la sonda thaksila development same dak border areas long an not only in Tapat same la border areas long an same dak Karbenglo Thomas Council pen government of Assam and same dak initiative and pen dak keduan job opportunities pendanglo dak infrastructure development pendanglo dak kadokawe development same dak claim por sonte mesenji pusi nil tu pen claim pon vek nang pu bang sini tum song na same chunuri ponlo la sona taxi kijutsi bang ke lalo ini tum khai no be pu same mupen sartu makhai tum kering ye sona taxi dak khai no be pu Kalitang Oriwel Timung alang li phan same alang li phan lan law and order tum police tum lana thingu semelang le phan ko song si pachi long pom asihola bangke nile tum bangke la ke justice long bek nang po lapen alang li phan ki pathi tum han bangke nem ingna nang ji lapen investigations dosi lang tum han ki pathi tum han culprits man nem nang ji pusini tum nang dak demand pomlo lapen hinie bangke parnisi ahem ke dam pen juntu let Kalitang Oriwel Timung ahem ka humri dam pen alada alang lichor mate alang licor lo ahemasor alang li pen aning aklong alam the pen ni tum hananga chunuri duna teng pen ni tum pini labang so memorandum of the tum dak tok lo pen alang li Kalitang Oriwel Timung ahemasor pen anga chunuri duna bangke lalo dak alang li lomri long pada joni selang li France sami kidam nang lo posi alang li France sami akumlin sami dak tapat long selam pon nang jipu selang li nang chunuri dun lo lasi pini labang so lam the ni tum same Karbenglo Thomas Council asiam akhai to dalam long hang pasami ni tu labang solam the paklang man lo lapen alang li same labang so kumlin bang ke selam pu pulo la depen dak next of kin alang li phan same alang li sumar tum phan same dak job compensation ground pen alang li phan for players sakri same ki people ji phansi nili tu chunuri pon lo lake alang li Oriwel Timung hemasor pen chunuri tu malam the ni tu paklang pen alang li phan same people po posi ni lam chang pilo kasi kirang jelangan ni ana bang same nili tum lan se labang so akachi song along bangke kangton tu dei masini tum chunuri ponlo athima ili tumang bong karbia khai tumang bong kumane lang li kichok chipu non ki sunga por bang itu kachi jong nang je por kadile
non apor bangke nang li sigi chok ma ni li sigi chok chi ma pukachi punanjia por kalilo non apor bangke 1951 pen dak aduya hoyalo pini anda mela dak permanent solution ka videra joine lasi kumane party phale nili tumki pudam kali sitame 1951 pen pini samela dak permanent solution ka videra joine si pini labangso lapuson alam ki same kidam tamu kru long same tum polo kidam tang khanduli long same tum polo pini dak le tum tapar long same polo apen kiwang jilanga bangke also si tum phoilang lasi kachunuri bangke permanent solutions bangke dak ili tum border area aphan bangke tum na pibek nang po bang sini tum demand bonlo lasila kadok awe demand sami nang tum phan rat tin ni tum pachini lo lapen non kiwang jilang asam chief minister ma sami tum chitong ni lasala bang suka chitong namalam the bangke dang pen ki putang ateng sin tum labang sini tum chisikon lo lasi nang tum kadok awe pini na chitong na media court do ana bhasa me nang tum phan churupon parpig lo pini labang so apor ni tum karbilo chale song na pela dak ni tum song na kepen ni tum na chupha pon pen nale tum na chitong na pot nale tum phan churupon parpig lo lasi pini labang so kachupha press meet bangke ni tum na pon pe si ka ton ni